Hei, kopi yo, Cil. Aja gini. Kok akan cari urang lah. Urang mau bali, ka mai cari kecek. Apo kau bali ni? Tunggu dulu, kok akan dibali urang lah, caliak urang dulu. Ya, apo memeha je. Ajo tu banyak nak tanyo. Naiak atensi je. Ado lah. Ba tu? Ado nan katuju lah, ajo banyak lah. Awak nan katuju lah, awak. Dak. Ah, itu ah, oi. Ah? Pecah kau itu ah. Dompet awak tu, Mami. Dompet awak tu. Bagi saya. Dompet ni aja dia. Iyo, dompet awak tu. Banyak isi ya. Piti awak kan isi caliak eh. Ni dah rusak lah kau piti eh. Cak dia mau sebut tadi tu, dia banyak lah. Tinggi lah dan piti. Apa? Terima kasih sini lah menyelamatkan dompet awak lah. Kasih. Piti 2000 lagi kan, terima kasihnya. Ah, urang kau sabanyak tu piti tu ah. Itu piti wak lo tu, gambar apak tu ah. Iyo piti wak sini ke ah, gambar apak tu ah. Tigo nol eh, apak botak tu. Ko piti wak ko. Inyo nan mambiak piti wak patang ko sini ko. Bisuak kamari lah dia. Ndak ka kamari, ndak ka sobok je wak. Ko piti wak ko.